kiko amigunan? Bon bini awe tambe na bo channel Computers Vibe. Bosnan a ripara kaba ku WhatsApp a limita e kantidat di forwarding te na sinku? Sí, WhatsApp a limita e kantidat di biaha ku abo por forward un mensahe. Awor pakiko? Esaki ta den un esfuerso pa limita e plamamentu di fake news i tambe mal informashon. Antes, bo por a forward un mensahe pa binti hende òf gruponan den un tiru, pero awor e forwarding a wòrdu limitá te na sinku. Dje manera aki, WhatsApp kier bringa kontra plamamentu di fake news ku a bira un malesa króniko últimamente i bo no sa mas ku bo por konfia ningun informashon ku ta drenta riba bo WhatsApp. Pero, primeramente, kiko ta fake news i kon esaki ta plama dje lier ei? Wèl, si bo ke sa e kontesta, no bai leu, stick around! Wèl, e pregunta tabata, Kiko ta fake news i kon esaki ta plama dje lier ei? Wèl, fake news a bira un plaga riba internet, anto e parti mas malu di tur e asuntu aki ta ku mayoria hende no por rekonosé ora nan ta mir'é. Fake news, ku tambe ta wòrdu yamá hoax news, ta kontenido ku deliberadamente ta trese un mentira pa gaña hende pa asina ei logra dos kos. E dos kosnan ta. Move tráfiko di web i pusha propaganda òf mal informashon. E por ta e título so di un artíkulo òf e por ta e artíkulo kompleto ku ta un engaño kompleto. Sea kua sea e kaso, e meta ta pa pusha mal informashon atraves dje web. E kos aki no ta un fenómeno nobo, pero el a kohe velosidat remarkabel e último par di añanan ku a transkurí. Lege te na un punto den kua awor nos por kuminsá nota un fake news ta bezig ta kubri un otro fake news. Pues gañamentu riba gañamentu. Awor, si bo ta pensa ku e kos aki no ta un problema dje serio ei, e ora ei tuma nota bon dje website ku yama Hoaxy. E website aki a wòrdu diseñá ku un search engine pa Indiana University pa trasia òf track fake news den momentu ku esaki ta plama atraves di internet. Dje serio e asuntu a bira. Anto, no ta poko fake news ta wòrdu plamá, nan ta hopi. E problema real ta ku mayoria usuarionan di medianan sosial ta muchu purá pa share e tipo di linknan aki. Nan no ta double check e fuente. Pues, nan no ta realisá ku nan a kaba di share un notisia ku nan a haña for di, por ehèmpel, msnbc dòt website en bes di msnbc dòt com. Anto, tur esaki ta pone ku fake news ta plama asina lihe. Pues, ora bo ta usa e website Hoaxy, djis buska usando un término òf un tópiko spesífiko, anto e ta duna bo tur kos relashoná ku e fake news riba e tópiko en partikular ei. E ta hopi útil, no? Bo por hasta mira kua usuario di social media a plama e notisia i tambe hasta pa ken e notisia a wòrdu plamá. Imaginá bo! Pues, ora bo risibí un notisia anto bo no ta sigur ku ta bèrdat e ta òf nò, no plam'é. Double check promé. Hasi bo investigashon i no ser purá pa kore plama un notisia pa bo no keda na bèrgwensa. Paso, un otro persona ku subi riba hoaxi por nota ku ta abo a plama e fake news ei, anto tambe pa ken bo a manda e fake news. Dus, watch out! Tur kos ku bo hasi riba medianan sosial por wòrdu traseá fásilmente. Pues, bo mester paga tino kiko bo ta manda riba social media. Ta vários website tin ku ta spesialisá den trasea fake news. Ami en general ta google e notisianan promé despues ku mi a risibí nan riba mi telefòn. Anto mind you, mayoria dje notisianan sa ta fake. Mayoria fake news ta kos ku a wòrdu publiká kaba algun añanan anterior i a wòrdu ripití despues. Awor, ban bèk un ratu na WhatsApp. WhatsApp regularmente ta wòrdu usá pa plama rumornan, fake news i mal informashon. E kos aki asta a hiba na violensia den algun komunidatnan kaminda hende a wòrdu di target pa otronan keriendo di loke a wòrdu bisá di nan ta e bèrdat. Hopi tristu, no? WhatsApp obviamente no ta kontentu ètòl ku e kos aki. Anto nan a disidí pa kuminsá kombatí e fenómeno aki. Dus, WhatsApp a limitá forwarding te na sinku individual òf gruponan, sperando asina ku e kos aki lo tin un impakto positivo e ora ei. E limitashon aki a kuminsá promé na India den yüli for di aña 2018 despues di un serinan di linchmentu ku a tuma lugá na e pais ei. Despues di esei, WhatsApp a roll out e medida aki na tur e otro usuarionan rònt mundu. Pues, loke mi ta kontando boso aki no ta nada nobo, pero hopi usuario no ta na altura di kon serio e problema aki ta. Pasobra te awe, fake news ta dominá medionan sosial. Nos tur mester ta na altura dje fenomeno negativo aki ku a kosta bida di hopi hende rònt mundu. Pues hamas nos mester ta partisipante den plamamentu di fake news. Naturalmente, nos yu no kier hasi esaki a propósito òf pa malu. Ta p'esei ta imperativo pa ora nos risibí un mensahe riba algu ku ta duna bo e gana pa kore plam'é pa otro, ya asina bo ta e promé den manda esaki, sea den bo grupo òf un amigu, wanta bo brek mesora i hasi un investigashon promé. Esta, double check promé, pasobra Kisas esei ta un notisia ku a hiba ku un hende a pèrdè su bida por nada p'e. Luchando kontra fake news dor di no share esaki riba medianan sosial ta algu ku nos tur mester ta hasiendo. No partisipá den mentira, pasobra miéntras ku historianan trahá over di artistanan i selebridatnan riba Twitter ta un kos, un mensahe ku ta akusá un persona den mundu real di ku el hasi algu malu ta enteramente otro un kos, no ta bèrdat? Nos niun no ke pa hende akusá nos falsamente di algu anto despues plama esaki riba social media. Pues, E ta algu pa pensa seriamente derover. Aunke ku loke WhatsApp a tuma inisiativa pa hasi lo no resolvé e problema kompletamente, no opstante e ta yuda limitá e plamamentu di rumornan i fake news riba un gran eskala den nos komunidatnan. Pues, si bo a risibí un mensahe ku ta akusá un hende di hasi algu malu, Hasi sigur promé dor di semper buska pa sa e bèrdat en bes di kore kere tur kos ku bo ta lesa. Bueno, esaki tabata un tema interesante i hopi serio ku Computers Vibe kier a kompartí ku boso awe debí na e impakto serio dje asuntu aki. Ta momento pa nos wrap up e video aki pa awe anto bai prepará pa un video nobo pa otro siman. Bo sa sigui cuida curpa y prome cu bo bay no keda sin manda un thumbs up y subscribe pa e channel aki ya asina ey bo no ta perde ningun video ora un nobo ta sali riba djabièrnè. Laga nos bisa te otro siman djabièrnè y ayo!